I serve a living God, oh, even the devil say not true. I serve a living God, oh, everybody. I serve a living God, oh, everybody know, say not true. Oh, I serve a living God, oh, everybody. Oh, Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you the radio. Oh, Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you the radio. Oh, Jehovah, now you the radio. From the east to the west, I have searched and seen nobody like you, like you. Oh, now you the radio. Oh, Jehovah, now you the radio. Now you the Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you, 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 now you. Oh, oh, Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you the radio. You're the living God, you're the best God, you're my king, you're my king, you're my love. Oh, now you the radio. Hallelujah, Jesus is there. Hallelujah, Jesus is there. Hallelujah, Jesus is there. Hallelujah, Jesus is there. Tout le monde. Alléluia, Jésus is there. Alléluia, Jésus is there. Alléluia, Jésus. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia, Jésus. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jesus is liebe. Alléluia, Jesus is liebe. Du bist Liebe, oh, du bist Liebe. Alléluia, Jesus is Liebe. Alléluia, du bist die Liebe. Wir preisen dir. Jesus is Liebe. Alléluia. Eh, amen, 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 amen. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia. Jésus. Amen, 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 alléluia. On y va, dance for the Lord, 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 dance for the Lord. Applause, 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 applause. Poussez des cris de joie pour le Seigneur, le Seigneur. Halleluja, Jesus ist König. Halleluja, Jesus ist König. Halleluja, Jesus ist König. Halleluja, Jesus ist König. Halleluja, du bist König. Halleluja, Jesus. Jesus ist König. Jesus ist König. Alléluia, yes. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia, yes. Du bist der Könige, der Könige. Amen. Alléluia, yes. Amen, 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 amen. Oh, Alléluia, yes.
Du bist der König, der König. Amen. Halleluja, Jesus. Amen, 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 Amen. Halleluja, Jesus. Du bist König. Amen. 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 Halleluja, Jesus. Amen, Amen, Amen. Amen. Halleluja, Jesus. Applaus für den König der Könige. Halleluja. Der Herr ist der König der Könige und das wollen wir weiter proklamieren. Die Bibel sagt, er thront in der Anbetung seines Volkes. Lass uns den Herrn wirklich sagen, er ist unser König und er ist der König der Könige und dass wir ihn so sehr lieben. Halleluja. deine wunderbaren Namen. Wir heben deinen Namen her. Wir proklamieren, du bist Gott. Wir
sagen, du vergisst, oh Herr, du siehst auf dem Thron, Herr, oh Herr, die singen Majestät. Die verehren dich, die verehren dich, die verehren dich. Oh, wir singen. Oh, quiera la cera, la tela, niemand ist wie du. Du bist unser Gott. Du bist unser Gott. Du bist unser Gott. Du bist unser Master. Du bist unser König. Ohne dich sind wir nicht. Du bist das Licht unseres Lebens. Du bist den Weg und die Wahrheit. Oh, du bist Majestät. Du bist unser König. Du bist unser König. Wir singen Majestät. Deine Güte währet ewig. Wir verehren dich, denn niemand kommt dir gleich. Du bist unser Gott. König, Applaus, Applaus für den Herrn, der König der Könige. Erhebe deine Stimme und sag der Herr, dass du dich nach mehr von ihm sehnst. Der Herr ist die Quelle des Lebens. Der Herr ist derjenige, der Gesundheit schenkt. Der Herr ist derjenige, der Reichtum schenkt. Der Herr ist derjenige, der Segen in Überfluss schenkt. Deswegen erhebe deine Stimme und sag zu dem Herr, Herr, hier bin ich. Erfülle mich mit deinem Segen. Erfülle mich mit deinem Heiligen Geist. Erhebe deine Stimme und preise den Herrn. Immer mehr von sie, immer mehr sei wie du, immer mehr deine Wort verstehen, deine Werke tun, oh Herr, immer mehr, immer mehr, immer mehr.
ser vitória forte, mas que não e usa esses mais que você forte a ser vitória forte, was genau wie unser Herz es meint, gib uns mehr von dir immer mehr, gib uns mehr von dir immer mehr, von deiner Liebe, von dir, von deiner Wärme. Alléluia. Amen. Applause für deine Gott. Seigneur, nous te disons merci pour ce soir. Herr, wir danken dir für heute Nachmittag, Parce que tu nous as permis encore d'être là. denn du uns die Möglichkeit gegeben hast, hier zu sein. Saint-Esprit de Dieu, nous te prions de nous communiquer quelque chose qui vient de toi. Heiliger Geist, wir beten, dass du uns etwas, der von dir kommt, mitkommuniziert. Parle-nous car nous avons besoin de t'écouter. Sprich du zu uns, weil wir brauchen es von dir zu hören. Oh Seigneur Jésus, O Herr Jesus, nous avons soif de te connaître. wir haben Durst nach dir. La révélation de ta parole est claire. Die Offenbarung von deinem Wort ist ein Licht für uns. Éclaire-nous. Sei bitte dieses Licht für Au uns, nom Herr. de Jésus. In Jesu Namen. Amen. Amen. Tu peux acclamer encore pour le Seigneur. Du kannst einen Applaus nochmal für den Herr geben. Que le Seigneur soit béni Der Herr sei gepriesen pour son amour. für seine Liebe. Le thème de ce soir que nous voulons partager, Unser heutiges Thema: combattre pour la gloire de Dieu. Kämpfen die Ehre Gottes. C'est quelque chose que nous avons commencé à parler déjà ce vendredi dans la nuit de prière. Wir haben mit diesem Thema schon angefangen, Freitag während unserer Gebetsnacht, Et nous allons continuer sur ça. und wir werden weiterziehen. Combattre pour la gloire de Dieu. Kämpfen die Ehre Gottes. Nous allons lire dans 2 Timothée, le chapitre 4, Wir werden in 2. Timotheus Kapitel 4 à partir de versets 6 à 8. von Vers 6 bis 8. 2 Timothée, le chapitre 4, 2. Timotheus 4 à partir de versets 6 à 8. von Vers 6 bis 8. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesus. Car en ce qui me concerne, je suis prêt d'offrir ma vie comme une libation pour Dieu,
Le moment de mon départ est arrivé. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé ma course, j'ai gardé la foi. Le prix de la victoire, c'est-à-dire une justice éternelle, est déjà préparée pour moi. Le Seigneur, le juste juge, me les remettra au jour du jugement. Et pas seulement à moi, mais à tous ceux qui, avec amour, attendent sa venue. Amen. Ab 6, Vers 6 jetzt. Denn ich werde schon geopfert und die Zeit meines Aufbruchs ist nahe. Ich habe den guten Kampf gekämpft, den Lauf vollendet, den Glauben bewahrt. Von nun an liegt für mich die Krone der Gerechtigkeit bereit, die mir der Herr, der gerechte Richter, an jenem Tag zu erkennen wird, nicht aber mir alleine, sondern auch allen, die seine Erscheinung lieb gewonnen haben. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé encore le souffle de vie ce soir. Ich danke der Herr für meinen Atem heute noch. Et je bénis le Seigneur pour la présence de chacun de nous. Und ich danke der Herr für eure Gegenwart heute. Que le Seigneur soit glorifié. Der Herr sei gepriesen. Si nous sommes vivants, c'est par sa grâce. Wir leben nur durch seine Gnade. Combattre pour la gloire de Dieu. Kämpfen die Ehre Gottes. Le texte que nous venons de lire, que Paul a écrit à son fils Timothée, Denn das, was wir eben gelesen haben, ist ein Brief von Paul an seinen geistlichen Sohn Timotheus. tandis que Paul était à la fin de sa carrière missionnaire terrestre. Als Paulus dabei war, seine Karriere als Missionar hier auf die Erde zu beenden. Et nous voyons ici, Paul est en train de faire le bilan de sa mission terrestre. Und hier sehen wir, Paulus macht einen Bericht oder eine Bilanz von seinem Dienst hier auf die Erde. Moi, je ne connais pas mais comment Paul a su, mais la Bible parle, quand tu vois cette histoire, Paul voyait déjà qu'il était à la fin de son ministère pour le départ. Ich weiß nicht, wie der Paulus das gewusst habe, aber wenn wir hier in die Bibel lesen, erkennen wir, dass er das schon wusste, dass er Combattre bereit pour la war, gloire de Dieu. die Ehre Gottes zu kämpfen. Quand nous voulons parler combattre pour la gloire de Dieu, Wenn wir über dieses Thema reden, simplement nous voulons parler combattre pour l'honneur de Dieu. das heißt, die Ehre Gottes kämpfen. Paul dit qu'il Paulus est sagt, prêt à offrir sa vie ou son corps comme une libation. dass er bereit ist, seinen Körper als Opfer zu geben. Dans son combat, In seinem Kampf, il est prêt à offrir à Dieu son corps et sa vie comme une libation. er ist sogar bereit, seinen Körper zu opfern. Quand nous voulons voir ce qu'on appelle la libation, Und wenn wir diese Opfer betrachten, la libation c'est quelque chose qu'on peut appeler sacrifice. es ist das, was man als Opfer nennen kann. C'est ça qu'on appelle libation. Das ist was Opfer auf Deutsch. Mais Paul maintenant il dit qu'il veut offrir sa vie comme étant un sacrifice. Und er sagt, er ist bereit, seinen eigenen Körper als Opfer zu geben. Parce que la libation c'est répandre en liquide à l'honneur de quelqu'un. Und diese Opfer hier, was gemeint ist, ist eine Flüssigkeit zu geben für jemanden. Alors Paul lui dit que lui il est prêt à offrir, à Und- sacrifier sa vie pour le Seigneur. Und Paulus sagt, er ist selbst bereit, seinen Körper als Opfer zu geben für den Herrn. Et lorsque nous regardons dans cette histoire ce que Paul relate en ce qui concerne son bilan, Und wenn wir diese Geschichte betrachten, was Paulus als Bilanz für sein Leben hier gibt, c'est un bilan positif, es ist ein ganz positiver Bericht. c'est un bilan avec une mention distinction, Mit ein 1 unterzeichnet. un bilan avec succès. Und das ist eine gute Bilanz. La question que nous pouvons nous poser, nous à notre place, le dernier jour, quel sera notre bilan? Und natürlich unsere Frage würde, was wird unsere Bilanz sein, was wird unser Bericht für unser eigenes Leben auf die Erde sein? Serviteur de Dieu, enfant de Dieu, à la fin, quel sera ton bilan?
Diener Gottes, Kinder Gottes, was wird eure Bilanz sein am Ende eures Lebens? Ton bilan sera les dettes que tu as prises. Werden die Kredite, was du genommen haben? Le bilan sera ce que tu as fait tellement de mal. Oder werden die schlechten Taten, die du getan hast? Où les gens vont dire vraiment, c'est même la gloire à Dieu, comme il est parti là, c'est bon. Dass die Menschen sagen werden, oh Gott sei Dank, er ist jetzt tot. Quel sera ton bilan? Was wird dein Bericht sein? Alléluia. Amen. Tu peux commencer à préparer ton bilan dès maintenant. Du kannst ab jetzt anfangen, deine Bilanz zu schreiben. Dans ce texte, Paul se voyait, comme je dis, à la fin de sa mission. Wie ich vorher gesagt habe, Paulus wusste, dass er am Ende gekommen ist. Et Paul considère la vie chrétienne comme un bon combat. Und er betrachtet das christliche Leben als einen guten Kampf. Il parle d'un bon combat. Er spricht von einem guten Kampf. Il dit un bon combat. Ein guter Kampf. Mais si on parle d'un bon combat, Und wenn wir von gutem Kampf reden, il y a toujours le contraire de bon. es gibt immer einen Gegensatz zu gut. Quand on veut parler de bon, il y a aussi de mauvais. Wenn wir von gut reden, das heißt, es gibt automatisch eine schlechte Sache auch. Mais pour lui, il dit que sa vie, son combat qu'il a mené, lui, Paul, il parle de que c'est un bon combat qu'il a mené. Aber er sagt, sein Kampf auf die Erde war ein guter Kampf. Cela veut dire, si Paul parle d'un bon combat pour lui, cela veut dire qu'il y a des autres qui mènent de mauvais combats. Und wenn er sagt, er hat einen guten Kampf gekämpft, das heißt, andere kämpfen um einen schlechten Kampf. Il y a le bon et le faux. Es gibt gut und schlecht. Je veux d'abord commencer à parler de ces faux combats ou un mauvais combat. Ich möchte jetzt damit anfangen, was ein schlechter Kampf ist. C'est là où je veux zu reden. commencer pour après revenir en ce qui concerne les bons. So werde ich anfangen und nachher zu guten Kampf dann kommen. Paul dit que la vie chrétienne c'est un combat. Paul sagt, die christliche Leben ist ein guter Kampf. Bien aimé, les enfants d'Israël, lorsqu'ils sortaient en Égypte, c'est pour aller vers Canaan. Als die Israeliten raus von Ägypten gekommen sind, ist damit, dass sie in Kanaan hineingehen. Mais pour arriver au Canaan, Aber um in Kanaan zu il y a eu kommen, la course, die müssen kämpfen. il y a eu les combats, Die müssen da rennen. il y a eu des morts, Es gab Opfer. il y a eu des disqualifiés. Manche Leute wurden disqualifiziert. C'est la même chose pour nous aujourd'hui. Das Gleiche erleben wir heutzutage. Ce qui est important, c'est de comprendre le sens de notre combat. Was wichtig ist, ist zu verstehen, die Sinne unseres Kampfes. Je vais parler de faux combats. Ich möchte über schlechte Kämpfe reden. Donc, qu'est-ce qu'on peut appeler le faux combat aujourd'hui? Was können wir als falsche Kämpfe oder schlechte Kämpfe sein heute? Le diable a amené l'Église à changer l'usage des combats. Der Teufel hat die Gemeinde dazu gebracht, diesen Kampf zu ändern. Le diable a amené l'Église à changer l'usage de vrais combats. Der Teufel hat die Gemeinde dazu gebracht, die Art von Kampf zu ändern. Il a amené l'Église à combattre plus sur le matériel. Er hat die Gemeinde dazu gebracht, materielle Sachen zu kämpfen. Il a amené l'Église à combattre plus sur les intérêts terrestres qui sont éphémères. Er hat diese Aufmerksamkeit auf die vergänglichen Sachen einfach gedreht. Comprenez-moi très bien. Versteht mir ganz gut. Le diable a changé l'usage de combat dans l'Église. Der Teufel hat diese Art oder die gute Kampf in der Gemeinde geändert. Il a amené l'Église à combattre à ce qui concerne les intérêts terrestres qui sont éphémères. Er hat die Gemeinde dazu gebracht, sich auf vergängliche Sachen zu konzentrieren. Cela veut dire combattre plus pour le matériel, Man kämpft nur materielle Sachen, la richesse, Reichtum, la stabilité physique, physische Stabilität oder stabilité Wohlstand, de la chair. fleischliche Sachen einfach. Tu vas voir, tout le temps, l'église, on amène toujours, chasse le démon, ta vie doit devenir comme ça, tu es malheureux, tu es comme ceci. C'est ça que le diable a amené l'église, il a détourné ce qu'on appelle le vrai combat.
Und heutzutage in unserer Gemeinden reden wir nur, oh, du musst der Teufel wegschieben, du bist traurig, es geht nicht in dein Leben um materielle Sachen. Hat unsere Aufmerksamkeit gewendet einfach. Ta vie ne donne pas, Dein Leben geht nicht voran, les choses ne marchent die pas. Sachen funktionieren nicht gut C'est bei ça que dir. le diable a amené à l'église. So hat unsere Aufmerksamkeit in der Gemeinde gewendet. Ça, c'est d'abord la première des points. Das ist unser erster Le Punkt, faux combat. ein falscher Kampf. Le deuxième point, Zweiter Punkt, il a même changé le cible. hat sogar unser Ziel Il a changé le cible de combat, c'est devenu des hommes. geändert. Hat als Ziel jetzt der Mensch. Où il amène maintenant le cible dans la vie des enfants de Dieu, de voir ta tante, de voir ton frère, de voir ton ami, de voir plus les hommes qui sont des cibles, qui sont là pour bloquer ta vie, qui freinent tout ce que tu fais. Hat jetzt als Ziel der Mensch. Zusammen, zum Beispiel manche sagen, oh, deine Tante hier, dein Onkel oder dein Cousin ist derjenige, der nicht will, dass du vorangeht. Ein Mensch als Ziel jetzt. Bien-aimé de Dieu, Geliebte, je veux dire à quelqu'un, ich möchte zu jemandem ce n'est sagen, pas mauvais d'être béni. es ist nicht schlecht, gesegnet zu sein. Ce n'est pas mauvais d'avoir la stabilité physique. Es ist nicht schlecht, Wohlstand zu haben. Ce n'est pas mauvais d'avoir la richesse. Es ist nicht schlecht, reich zu sein. Mais nous ne devons pas aussi oublier ce que la Bible dit. Aber wir sollen nicht vergessen, das, was die Bibel sagt. Dans le dernier jour, il y aura les temps difficiles. In die Endzeiten werden ganz schwierige Zeiten geben. Il y aura des misères. Es werden Nöte Il y geben. aura des famines. Es werde Hungersnöte Même si geben. nous prêchons la prospérité n'importe comment. Egal wie stark wir über Wohlstand predigen. Si la Bible reste la vraie parole de Dieu, Wenn die Bibel das Gottwortes bleibt, c'est que ce que la Bible dit est vrai. das heißt, das, was die Bibel sagt, ist die Wahrheit. Ce n'est pas le fait de prêcher la prospérité, les bénédictions qui peut changer ce que la Bible dit qu'il y aura les temps difficiles. Es ist nicht, weil du so ernst oder du so viel über Wohlstand predigst, dass die Wort Gottes wird sich ändern. Il y aura des bruits de guerre, des tremblements de terre. Es werde Kriege geben, Erdbeben geben. C'est l'accomplissement de la parole. Das ist die Erfüllung von Gottes Wort. La crise économique. Ökonomische Krise. Donc, en dépit de prêcher la stabilité, il faut aussi dire que la Bible dit clairement qu'il y aura les temps difficiles. Und wenn wir über Wohlstand predigen, sollen wir auch sagen, dass die Bibel es vorhergesagt hat, es werden schwierige Zeiten geben. Mais qu'est-ce que la Bible donne comme conseil par rapport à cela? Aber was gibt unsere Bibel als Ratschlag? Malgré tout cela, mais ne soyez pas troublés, car il faut que ces choses arrivent. Die Bibel sagt, alle diese Schwierigkeiten werden kommen, aber ihr solltet nicht entmutigt werden. La Bible dit il faut, c'est l'impératif, que tu ailles, que tu veuilles ou pas, cela doit arriver. La pauvreté doit arriver, la misère doit arriver, la famine doit arriver. Diese Sachen müssen einfach geschehen. Es ist Pflicht, dass es Hungersnöte gibt, dass es Kriege geben und so weiter und so fort. Es ist ein Muss. Mais toi, enfant de Dieu, ne soyez pas troublés. Aber du als Kind Gottes solltest nicht entmutigt werden. Bien-aimés, les gens aujourd'hui ne veulent pas la souffrance, ne veulent pas qu'on leur parle de difficultés. Non, personne ne veut ça. Heutzutage wollen wir als Christen nicht über Schwierigkeiten reden. Wir wollen diese Predige gar nicht hören. Parce qu'on a amené la prédication, le ciel sur la terre. J'insiste toujours, personne ne peut transformer cette terre comme étant le ciel. Ça ne peut pas se faire. Wir hören ganz öfters, wie manche Prediger sagen, wir werden Himmel hier auf die Erde erleben. Aber ich sage euch eins, niemand kann diese Erde als umändern. Il y a même certains mariages où j'ai assisté. Ich war auf manche Hochzeiten. Tu vois à tel point que les couples, lorsqu'ils font l'échange de vœux, Und diese Ehepaar, als sie dabei waren, diese Wörter zu ändern. Certains partenaires disent que non, je t'épouse, je serai fidèle avec toi pour le meilleur et pour le meilleur. Also diese Worte zu geben, sagen die, ich werde dich heiraten, ich werde mit dir in gute und ungute Zeit Ça, ce sont bleiben. des slogans qui n'existeront jamais. Und das wird niemals geben. Moi, je suis pasteur, mon mariage, il y a souvent les pires, il y a aussi les meilleurs.
Ich selbst als Pastor in meinem Ehepaar gibt gute Zeiten und auch schlechte Zeiten. Il y a des moments où tu te demandes qui t'a dit de te marier. Manchmal fragst du dich, wer hat dir gesagt, du sollst Il y a des moments où ma heiraten? femme me demande, mais qu'est-ce qui m'a demandé d'épouser cet homme? Und manchmal fragt mich meine Frau, wer hat mich dazu überredet, diesen Mann zu Nous heiraten? devons prêcher la vérité. Wir müssen die Wahrheit einfach predigen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, au ciel, ce n'est pas seulement les riches. Les pauvres entreront, les riches entreront, le célibataire, même le marié. Donc là-bas, ce n'est pas seulement les mariés, parce que quelqu'un n'est pas marié, n'est pas enfant de Dieu. Non, au ciel, ce sont des enfants de Dieu qui entreront. In Gottes Reich gehen alle Leute. Bist du verheiratet oder Single? Jeder wird da sein. Nous devons enseigner à l'Église de savoir garder la foi. Deswegen sollen wir lehren in die Gemeinde, wie man diese Glauben bewährt. De savoir vivre dans l'humiliation, Wir sollen lernen in dans Erniedrigung leben, l'abondance, wenn es uns gut geht. à être rassasié, Wir sollen auch da froh à sein. avoir faim Wir können auch in Hungersnot leben et à être dans le 17. und wir können große Nöte auch erleben. Alléluia. Amen. Tout ça, c'est pour la gloire de Dieu. Und all dies ist für die Ehre Gottes. Même à l'église d'Antioche, là où le christianisme avait commencé, la Bible dit qu'il y avait le cours de pauvres, cours de veuves, cours de ceci, cours de cela. Il y avait ça. Même là, il y avait un cours de pauvres. Mais dans nos églises, on veut que tout le monde soit riche. Je ne dis pas que ce n'est pas ça. Parce qu'on dit que non, il est mort riche pour que nous soyons, il est mort pauvre pour que nous soyons riches. Oui, mais il y aura aussi des pauvres. In Antioch Gemeinde, diese erste Gemeinde der Geschichte, da selbst gab Witwe, da gab arme Leute, es gab verschiedene Leute einfach. Es ist wahr, man redet und sagt, ja, Jesus hat sein Leben geopfert, er ist arm gestorben, damit wir in Wohlstand leben. Das ist die Wahrheit, aber es wird immer arme Leute geben. Il y a ce qu'on appelle la pauvreté matérielle. Ce n'est pas vraiment une vraie pauvreté. La vraie pauvreté, c'est la pauvreté spirituelle qui est la pauvreté de l'esprit. Es gibt in die Wahrheit materielle Armut, aber das ist nicht die erste Armut. Die erste Armut ist geistliche Armut. On va amener des gens de faire ce qu'il ne fallait pas, même s'ils sont des chrétiens, parce qu'ils doivent devenir riches. Die Leute werden dazu gebracht, komische Sachen zu tun, nur um reich zu werden. Parce qu'elle doit se marier, elle va commencer à s'habiller n'importe comment, parce qu'elle est enfant de Dieu. Elle doit être mariée, alors elle peut faire n'importe quoi, parce qu'elle cherche le mariage. Selbst als Kinder Gottes, weil man heiraten möchte, fängt man an, sich komisch zu bekleiden, nur wenn man einen Mann sucht. Faux combat. Falscher Kampf. Alléluia. Amen. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt, Cherchez d'abord le royaume de ciel sucht zuerst nach die Gottes Reich et sa justice. und seine Gerechtigkeit. Toutes ces choses vous seront données. Und alles anderes wird euch dazu gegeben. Alléluia. Amen. Et David dit ceci. Und David sagt, Je n'ai jamais vu un juste abandonné, ni sa postérité mendiant son peuple. ich habe noch nie der Gerechte verleugnet gesehen oder sein Nachkommen in Armut leben. Les conséquences de ce combat, Die Konsequenzen dieses Kampfs, les hommes sont plus à la recherche de la gloire humaine, la gloire terrestre. die Menschen sind nach der Suche von fleißig oder Wohlstand auf die Erde. Parce que quand il combat, il prie seulement pour lui. Seigneur, bénis ma vie. Seigneur, bénis ma femme. Seigneur, bénis ma famille. Seigneur, bénis ma... Donc tout est concentré sur lui, mais pas pour la gloire de Dieu. Man betet nur, oh Gott, segne mich, segne meine finanzielle Situation, mich, meinen Ehemann, mich, aber nicht für Gott selbst. Même ceux qui ne prient pas, ils ont des voitures. Ils sont bénis aussi, matériellement. Ils ont des maisons. Ils ont des avions. Selbst die noch nicht beten oder die nicht Gott kennen, sind auch reich. Die haben viele Wohlstand, die haben sogar Flugzeuge, die haben Häuser und so weiter und so fort. Mais ce qui est différent, Aber der Unterschied, la vie éternelle, ils ne peuvent jamais acheter ça avec de l'argent. das ewigliches Leben können die niemals mit Geld kaufen. Acclame pour le Seigneur. Les hommes, même des serviteurs de Dieu, tous à la recherche de la gloire humaine.
Selbstgottesdiener sind da und suchen nach menschlicher Ehre. Ils évangélisent pour faire un nom sur la terre, pour faire de grandes églises. Ce n'est pas mauvais. Mais notre évangélisation doit remplir le ciel, mais pas la terre. Die evangelisieren oder predigen, um die Ehre der Menschen zu haben. Es ist nicht schlecht, aber wir sollen evangelisieren oder predigen, um unser Reichtum in dem Himmel zu Tu haben. vois les pasteurs là, tu connais les pasteurs là. Tu me dis, tu connais Jésus, c'est bien. Man redet, oh, kennst du diesen Pastor, kennst du derjenige da und da, aber was wichtig ist, kennst du Jesus? Alléluia. Amen. Tous ceux qui cherchent la gloire terrestre, ils ont déjà les récompenses ici sur la terre. Ils se payent déjà leur salaire. Die nach menschlicher Ehre suchen, haben schon ihren Gewinn auf die Erde hier. Tu verras quelqu'un qui roule, il achète la voiture de 2 millions d'euros. Un serviteur de Dieu. C'est sa récompense sur la terre. Und du siehst, ein Diener Gottes, der kauft ein Auto für 2 Millionen Euro. Das ist eine Belohnung hier auf die Je Erde. ne dis pas que ceux qui en ont, c'est mauvais. Mais je dis qu'il fait sa récompense ici. Parce qu'il y a des orphelins de veuves que tu peux donner même 1 million. Tu roules avec la voiture si c'est de 500 000 euros. Ich sage nicht, dass es falsch ist. Ich sage nur, dass es so viele Leute, die Waisenkinder, die Leute, die in Armut leben, du könntest das Geld zu denen geben, aber du kaufst lieber ein ganz teures Auto, du hast hier schon deine Belohnung auf Ils ont die Erde. déjà leur récompense ici sur la terre. Die haben schon ihre Belohnung hier auf die Erde. Ils se payent déjà parce qu'ils connaissent. Die bezahlen sich jetzt, weil sie schon wissen, was vorkommt. Jésus-Christ dit à ses disciples, Jesus sagt zu die tandis qu'on les Diener, pressait de manger, als die sagten zu ihm, bitte isst doch was. Maître, mange. Meister, isst doch was. Jésus-Christ leur dit, Jesus sagte zu ihnen, ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Je cherche plutôt plus la gloire céleste, mais non pas la chair. und antwortete zu ihnen, mein Essen ist das zu tun, was mir Gott geboten hat. Si c'était des hommes comme nous là, ou des autres serviteurs, que le diable était venu tenter après 40 jours de la famine, de transformer les pierres avec le pain, surtout comme on aime le miracle, c'était en une seconde. Je veux dire que power! Wenn wir Jesus wären, nach 40 Tagen Fasten, wo der Teufel gekommen ist und gesagt hat, wenn du wirklich Kind Gottes bist, verändere diese Steine zu Brot, da werden wir sofort Power sagen, damit wir diese Mais Ehre comme Jésus, il n'était pas là pour les choses terrestres, mais pour les choses du ciel. Il dit que non, l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toutes paroles qui sortent. Aber weil Jesus kannte, wer er ist, hat er gesagt, nein, der Mensch soll nicht nur von dieser Erde sich ernähren, aber sonst was von der herkommt. Bien-aimés, combattons pour la gloire de Dieu. Lass uns für die Ehre Gottes kämpfen. Combat pour la gloire de Dieu. Kämpf für die Ehre Gottes. Les hommes et toute personne qui combat pour la gloire terrestre ne peut jamais être satisfait. Alle Menschen, die diese erdliche Ehre kämpfen, werden nie satt werden, Parce qu'ils sont à la poursuite de vent. weil sie nach einem Wind einfach rennen. Quand tu as la poursuite de vent, tu ne peux jamais être satisfait. Du kannst niemals davon satt werden. L'autre dit que si j'aurais 10 000 euros, ça va. Der eine sagt, oh, wenn ich 10.000 Euro habe, dann bin ich zufrieden. Quand tu vas avoir 10 000 euros, tu vois que l'autre a 20 000 euros. Ah, c'est 20 000 euros que je fais. Und wenn du zu diese 10.000 Euro kommst, sagst, der andere hat 20.000. Ich möchte auch 20.000 haben. On te donne 20 000. Non, non, c'est 600 000 que je fais. Und man gibt dir 20.000, sag, oh, ich möchte 600.000. Alléluia. Amen. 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 C'est ça les conséquences. Les hommes sont insatisfaits. Und das ist eine Konsequenz. Der Mensch ist einfach unzufrieden. Amen. Amen. Deuxième conséquence. Zweite Konsequenz, Manque de consécration totale en Christ. wie eine große Mangel an Geweihung in Christus. Les enfants de Dieu, les serviteurs de Dieu, ils ne sont plus consacrés totalement au Seigneur. Die Diener Gottes sind nicht mehr total geweiht zu Gott. Quand on veut parler d'une vie de consécration, c'est une vie mise à part. Und wenn wir von Geweihung reden, ist ein Leben, der zur Seite gelegt ist für Gott. Voilà pourquoi Paul dit, offrez vos corps comme des sacrifices vivants.
deswegen sagte Paulus, wir sollen unsere Körper als lebendige Opfer geben, saint et agréable à Dieu. heilig und gut vor Gott. Aujourd'hui, les enfants de Dieu ne sont plus agréables. Heutzutage sind wir als Kinder Gottes nicht mehr gottgefällig. L'église n'est plus agréable. Die Gemeinde ist nicht mehr gottgefällig. La Bible dit, vous verrez de nouveau la différence entre ceux qui me savent et ceux qui ne me le savent pas. Und die Bibel sagt, ihr werdet einen Unterschied sehen zwischen die mir dienen und die mich nicht Mais dienen. aujourd'hui, Und heute, il n'y a pas la différence. wir sehen keinen Unterschied. Il n'y a pas la différence. Es gibt keinen Unterschied. Le même langage des hommes du dehors, le même langage des hommes de l'église. Die Gemeindeleute reden genauso wie die Leute, die gar keinen Gott kennen. Le même accoutrement. Wir bekleiden uns gleich. C'est ça, manque de consécration. Und das ist ein Mangel an Geweihung. Manque de vie de sacrifice. Wie ein Mangel an Opfergabe. Tu vas voir, les gens ne veulent plus évangéliser. Leute wollen nicht mehr evangelisieren gehen. Amen. Amen. La vie de jeûne et prière vont te dire que Jésus-Christ avait déjà jeûné, c'est bon. Und wenn man von Fasten und Beten redet, sagt, oh, Jesus hat schon gefastet und gebetet, es ist Si tu okay. comprends le jeûne, c'est peut-être parce que ses études ne donnent pas, sa vie ne donne pas, il va jeûner. Und wenn du hörst, dass diese Leute dann fasten, das heißt, es gibt was Bestimmtes in deren Leben, was nicht funktioniert, dann fasten sie. Mais jeûner pour la gloire de Dieu, pour que les âmes soient sauvées. Aber fasten, damit die Leute sich bekehren, Non, no. c'est pour ce mariage. Er fastet für eigenes Ses Leben, zu enfants. heiraten, für seine Tout Kinder. tourne autour de la gloire de l'homme. Alles geht diese Ehre der Mensch. Amen. Amen. Je vais commencer à parler en ce qui concerne les bons combats. Ich werde jetzt von dieser guten Kampf reden. Les bons combats que Paul a combattu, c'est le combat, combattre pour la gloire de Dieu. Und dieser gute Kampf, was der Paulus gekämpft hat, ist der Kampf um die Ehre Gottes. Quel est le combat que Paul est en train de relater qu'il a fait un bon combat? Was berichtet Paulus hier als guter Kampf? Il a combattu d'abord contre Satan. Er hat erster Punkt gegen Satan Dans gekämpft. Ephésiens 6, 12. Epheser 6, Vers Nous 12. n'avons pas à lutter contre la chair ni le sang, mais contre les dominations. Und da sagt er, wir sollen nicht gegen Fleisch und Blut kämpfen, sondern gegen Autoritäten. Il savait l'usage de son combat, Er wusste ganz genau, was sein Kampf war. se garder la foi, Das ist die Glauben zu bewahren. et il connaissait son cible. Und er wusste ganz genau, was der Ce Ziel n'étaient war. pas des hommes, Das waren kein Menschen. mais c'est le diable. Und es ist der Teufel. Acclame pour le Seigneur. Il a combattu pour le salut des païens. Er hat gekämpft, damit die Heiden sich bekehren. Ephésiens chapitre 3, le verset 1er. Epheser 3, Vers 1. La Bible dit, Die Bibel sagt, c'est pourquoi moi, Paul, prisonnier de Jésus-Christ pour vous, le non-juif. er sagte da, deswegen ich, Paulus, Gefangenen für euch als Heiden, damit ihr zu Christus kommt. Donc Paul était en prison à Rome Er war damals im Gefängnis in Rom, parce qu'il avait le problème politique, non pas parce qu'il avait le problème politique, nicht weil er politische Probleme hatte, non pas parce qu'il avait le conflit financier, er hatte keine finanzielle Schwierigkeiten, non pas parce qu'il avait un conflit avec le titre foncier avec quelqu'un. er hatte kein Grundstück, Papiere, Probleme, gar nicht. Aujourd'hui, tu vas comprendre, un serviteur de Dieu, il est en prison, pourquoi? Conflit foncier. Heutzutage erleben wir, ein Pastor ist im Gefängnis, weil er um ein Grundstück gekämpft hat. Oh, il est en prison, pourquoi? Problème politique, Warum opposant ist- politique. Er ist im Gefängnis, weil er politische Sachen geredet hat. Et tout ça pour la gloire de Jésus? Ist das für die Ehre Gottes? Point d'interrogation. Fragezeichen. Mais Paul, la Bible dit il dit que je suis en prison, non pas parce que je fais quelque chose, non pas parce qu'on m'a attrapé dans la dignité, non pas par rapport à la loi, mais à cause de l'évangile de la vérité, je veux que les âmes soient sauvées. Und der Paulus sagt, ich bin im Gefängnis nicht, weil ich
Untucht begegnet habe oder was Falsches gemacht habe. Ich sitze jetzt im Gefängnis, nur weil ich für diese Bekehrung von Heiden predige. Il a compris que le diable, Satan, il est Dieu de multitudes de peuples. Les nations, les Congolais, les Français, les Ougandais, les Rwandais, ils ne sont pas encore sauvés. Je dois les dépeupler afin que le royaume de mon Père soit surpeuplé. C'est pourquoi qu'il était en prison. Hatte es verstanden, dass die Nationen waren noch nicht bekehrt oder kannten noch nicht Jesus. Dachte an die Franzosen, die Leute aus Uganda, die Leute aus Kongo, verschiedene Nationen und sagt, die sollen weg von der Hölle und zu Himmel gehen. Deswegen war im Gefängnis. Ça, c'est le combat pour la gloire de Dieu. Das ist ein Kampf die Ehre Gottes. Alléluia. Amen. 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 Donc, je parlais ici qu'il n'était pas en prison parce qu'il avait un conflit. Ich sage nochmal, ist nicht im Gefängnis gewesen, weil einen Kampf mit jemandem gehabt hat. Il a combattu contre l'immoralité dans l'église. Hat gegen Untucht in Gemeinde gekämpft. Romains chapitre 6, le verset 1er. Römer 6, Vers 1. Aujourd'hui, l'église dit que nous sommes dans la dispensation de la grâce. Heutzutage sagt die Gemeinde, aber wir leben in einem Tag der Gnade. Donc tout est permis. Alles ist erlaubt. Nous sommes sous la grâce. Wir sind in der Zeit der À l'église, Gnade. le querelle. Und wir streiten in die À Gemeinde. l'église, tu vas trouver les gens disputent le poste. Und du siehst in einer Gemeinde, wie die Leute einen Post oder eine Position kämpfen. À l'église, tu vas retrouver quelqu'un qui est en train de critiquer l'autre. In der Gemeinde siehst du, wie A, B kritisiert. L'immoralité à l'église. Untucht in der Gemeinde. À l'église, on engrosse des femmes. In der Gemeinde werden Frauen geschwängert. À l'église, il y a le divorce. In dieser Gemeinde wirst du Scheidungen erleben. Amen. Amen. Oh, ça, ce n'est pas bon. Das ist nicht gut. Paul dit, Paulus sagt, que dirons-nous maintenant? was sollen wir jetzt sagen? Persisterons-nous dans le péché pour que la grâce abonde? Sollen wir weiterhin in Sünde leben, damit die Gnade auf uns kommt? Là où le péché abonde, la grâce surabonde. Là où le péché abonde, la grâce surabonde. Là où le péché abonde, tu te retrouveras dehors, malgré la grâce surabonde. Man sagt öfters, oh, da wo die Sünde viel ist, die Gnade ist noch mehr. Und man sagt immer wieder, aber mit dieser Haltung wirst du dich außerhalb Gottes Königreich dich finden. La grâce ne nous amène pas à commettre le péché. Die Gnade bringt uns nicht dazu zu sünden. Mais la grâce nous aide à surmonter, à dominer le péché. Aber die Gnade hilft uns, diese Sünde zu überwinden. Je vais lire ce dernier verset pour aujourd'hui, nous allons limiter ici. Ich werde eine letzte Bibelvers lesen und wir werden jetzt aufhören. 1 Corinthiens chapitre 6, verset 9 à 10. 1. Korinther 6 von Vers 9 bis 10. Ne savez-vous pas que Wisst ihr ceux qui nicht, pratiquent l'injustice n'auront aucune part au royaume de Dieu? Ne vous trompez pas, il n'y aura point de part dans l'héritage de ce royaume pour les débauches, les idolâtres, les adultères, le pervers ou les homosexuels, ni pour les voleurs, les avares, pas plus que pour les ivrognes et les ivrogneries, le calomniateur et le malhonnêteté n'entreront pas, ne feraient pas le parti. 1. Korinther 6 ab Vers 9. Wisst ihr denn nicht, dass Ungerechte das Reich Gottes nicht erben werden? Irrt euch nicht. Weder Untüchtige noch Götzendiener, weder Ehebrecher noch Weichlinge noch Knabenschänder, weder Diebe noch Habsüchtige noch Trunkenbolde, noch Lästerer noch Räuber werden das Reich Gottes erben. Nous avons des idolâtres dans les églises. Es gibt Leute in die Gemeinde, die Göttlinge dienen. Il y a des gens qui prêchent avec des vipères. Il faut seulement faire le miracle. Le peuple de Dieu et leur problème, c'est le miracle. Ce qui est derrière le miracle, ça ne les regarde pas.
Oh, heutzutage ist die Gemeinde nur nach Zeichen und Wunder. Es ist egal, welcher Geist dahinter steckt. Die Gemeinde sucht nur nach Wundern. L'homosexualité, n'en parlons pas. Homosexualität ist auch in der Gemeinde. On a peur de parler parce que la loi dit, parce que, on a peur, on va nous arrêter. Wir reden kaum über solche Themen, weil wir Angst haben, dass wenn wir das erwähnen, dass wir gegen das Gesetz dann ein Problem haben. L'ivrognerie, Zu viel trinken. les gens qui boivent l'alcool jusqu'en désordre. L'autre là même, on dit qu'on va te dire que où se trouve le verset biblique. Voilà Paul dit qu'ils ne feront pas partie. Und manche Leute trinken zu viel und sind einfach betrunkene Leute. Und das sagt der Paulus ganz genau, die werden das Reich Gottes nicht erben. Alléluia. Amen. C'est ça le bon combat. Das ist unser guter Kampf. Aujourd'hui, je me limite ici. Heute höre ich hier auf. Nous allons continuer ce message. Wir werden weiterhin Si tu veux machen. suivre ce message, mercredi à 20h, je serai en ligne pour continuer ce message, le bon combat. Am Mittwoch um 20 Uhr werde ich online sein, um weiter predigen über dieses Thema von guter Kampf. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gottes, notre cible, c'est le diable. unser Ziel ist Satan. Notre combat, c'est garder la foi. Und unser Kampf ist, die Glauben zu bewahren. Parce que le diable, Weil der Satan, il a changé l'usage du combat. hat der Kampf gewandelt. Il se camoufle à l'église Er versteckt sich und kommt in der Gemeinde, afin de détourner l'attention du peuple de Dieu. um unsere Aufmerksamkeit zu wenden. Nous allons le vaincre par la parole de Dieu, Wir werden ihn besiegen durch das par Wort le sang de Gottes Jésus. und Jesus Blut. Que le Seigneur bénisse sa parole. Gott segnet sein Wort. Seigneur, nous te disons merci pour ta parole. Gott, wir danken dir für dein Wort. Seigneur, continue à nous enseigner Bitte lehrt uns weiter, et Herr, aide-nous à comprendre le vrai combat. und hilf uns, die gute Kampf zu verstehen, Car tu as vaincu à 2020 ans weil du besiegt hast vor 2020 et Jahren. nous sommes plus que vainqueurs. Und wir sind mehr als Sieger. Oh, transforme ton Église. Verwandelst du deine Gemeinde. Seigneur, aide que ta parole qui sort transforme nos âmes. Bitte hilf uns, damit dein Wort unsere Seele verändern. Au nom de Jésus. In Jesu Namen. Seigneur, transforme le corps de Christ. Vater, verwandelst du das Leib Christus auf die Erde. Quand tu as envoyé tes disciples, tu les as dit ceci. Als du deine Diener oder deine Jünger gesendet hast, hast du gesagt, Allez faire toutes les nations mes disciples. geh und mach von allen Leuten mein Nachfolger. Cela veut dire, dès le départ, la mission était pour ta gloire. Das heißt, vom Anfang an war unsere Mission für deine Ehre. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. On peut acclamer pour le Seigneur. Wir können für den Herrn einen Applaus geben. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Nous allons passer au moment des offrandes. Wir werden jetzt unsere Opfergabe sammeln. Et nous invitons le chanteur de chanter rapidement.